Nangle-et pen amatsi gorom ong amatsi hedi. Dak langroi vandetlo. Amatsi langroi lang pachinglu loklo laphan bang. Itum te kachetong terji dingpiklo. Hello everyone, kardom kadokave aphanta. Lalo, non abangke neli chesik pon-etlo jo, school bar pon thupo pulo, apor sitame, o ko-an lo jo, o 8:30 lo. Anparke non neli bar ponpo, dak apor abangke 9 pen hedi. Lalo, anparke pini ke neli hem hedi. Isi ke ning arongpik ta do, o, punu sopi vangji pu ya hedi. Anparke punu sopilo lapen ke, o, neli sitame, o, bihek pen hedi, o, kachelang jirpilo. Nelitum rong hedi, bihek pen lo lapen kachelang ke hedi. Anparke lasi non sitame, o, ko-an ne theding len pen sitame hedi, o, chekak laplo mati di. Anparke neli hem sitame vangvepin lang, neli dak, o, dak nangdunjui pen ke, o, la sitame neli hem, o, nangtheklonglepin lang pu ya hedi. Amatsi, o, kevangji tangho. Anparke nanglitum sitame pu nanglangdo-ik bom, neli paklang pon-ik pon te. Non abangke neli school dam lang. Anpar la abangke nonsi Diphu pen vang lang pu, morning saman si nangle tahai pu hedi. Lalo neli pen non school bar pon thupo te. Nanglitum sitame pu kecheng pen jujutik an nanglangdo-ik bom tha ante. Mo an le chetong thulo nang ante. O non abangke neli hem nangchele-etlo jo, amatsi, o, han chotun ponpo pu ya hedi, lasi non abangke neli la pharklum hedi, pharklum angjok hai sonsi neli, o, ingtu pon bomlo jo, o, pharklum sitame bari apharklum hedi, o, bokbok pensi tun ponpo pu ya lo, lasi heveng pon bomlo. Anparke lapu abangke bokbok si jokdunpo pu ya lo, amatsi bokbok la amu hedi, o, hek pon bomlo, o, amu ke ulai lapo pu ya hedi, amatsi bokbok sitame lep pon bomlo jo. Anparke aphrangsi bokbok si neli pamen paprangpo, bokbok pangjir-et si, o, pharklum abangke jokdunpo pu ya hedi, amatsi la bokbok abang pangjirlo. Lapen ke ingjir hoihoi le hedi, amatsi neli pharklum abang jokdun thulo jo. Lalo pini ke arvo hansi tun pi ponpo pu ya hedi. Amatsi non abangke neli, o, harsun kelok sitame, o, jokdun thulo jo. Anparke ingti hedi, a-taste aphan ingti jokdunlo, lapen ke bo nempo sitame neli samus hini amui, o, jok ponlo jo. Lalo ante pharklum han sitame kemenlo jo. Asapso alang pathepo. Anpar lapu abangke neli hedi, o, lang a-ok hedi, o, babuni si neli, o, langroi along pen hedi, o, bang atum along kephadun amatsi babuni a-ok si tun ponlo jo. Lalo bokbok sitame dak sitame jokdunlo. Ladak sitame neli bokbok abang amung hedi, enlap pensi dak jokdun thulo. Babuni pen lason a-ok hedi, kopulo bokbok hedi chomesen. Lalo ante lapu sitame, o, bokbok sitame ingjirpo pulo jo kemenlo. La sitame, o, labangke birik rusa si neli jokdun, birik sitame pasu rikrikpo pu ya hedi. Yo chomesen pu jodi menlo. La sitame, anpar lapu abangke, o, phak-ok hedi, phak-ok kemung si neli, o, bonai ponlo jo. Anparke la sitame nempo ingti pati ponpo, la sitame kemenlo. Tangte mo an le chetong thu nang. Hello everyone, jo non abangke hem han an tun-et ajat en hedi, langroi si do jo. Langroi along si etom jo. Ini tanglo alam abangke hedi. O pen han an tun ajatlo mati di, amat gorom ong ma hedi, koson ma laho pulo mathalo. Amatsi hem nelitum ke langroi tame tibok hen mati di, amatsi hem pen, hem asor pen chingvai soi soi ma hedi. Dak langroi along vang jo ho, amatsi jo lang alem loklo neli ke. La dolo jo. Anparke hedi. Dome-pik anlo non ne. Dome-pik lo. Ang sedang oi, kaso. Ka-et. Ka-ik, hara. Ka-ik ta vang loklo jo. Apur ka-ik vang loklo. So many ka-ik pen ka-et. Pen kaso di. Komo pen neli nangthan, o, punu sopi bai hedi. Pare nangle-etlo, nangle-et pen ke pulo gorom ong ma hedi. Komo pen han an chotunlo, han an chotun-et pen abangke lang chinglu damnang pu ya hedi langroi. Lai langroi ta lang chinglu longle pinlang ho. Langroi ta theklongle pinlang thila. Amatsi kevanlo koson ma phere ma phere re ma. Phere re. Itum he. Advertise lo di itum he. Ini ne lo kejui loklo. Itum isi wali do. Itum lang long hedi. Lalo ma. Kacheparam loklo. Nangle-et pen amatsi gorom ong amatsi hedi. Dak langroi vandetlo. Amatsi langroi lang pachinglu loklo laphan abang. Itum te kachetong terji dingpiklo. Pari ne chingkoi dup te nangrap mane de. Rongpi do, di Rongpi. Netum chingkoi dup te nangrappo di. Oh, neli kerap bang lo. Oh, nai bodyguard netum. Mane bodyguard. Pini ke pulo. Lang tame di theo ho he, non lom ke. Pan slom arvi jang he, sida jang ke. Pini bang arni si sopik pu bang le jo. Lang parbip-etlo ma. Lang chinglu atum dopik le jo. Lang parbip-etlo ma pu. Ha? Ta lang parbip tha to Rongpi. Ye. Penap. Empa hedi. Hempe hedi. Bolot. Kecho ahormu sitame nangchethek laplo hedi. Dak langroi along ingni bem si choji pu ya lo. Apu bai phone chingki longlo jo mane mana ke. Ha? Anpar non ne kecho cheparampo pulo jo. Dumbe dak langroi along. Mane hedi pa arni sope ah. Amatsi dak chek arum hedi jo. Wa chek arum ma hedi. Dak abang ke pulo abin do ho lasi. Dak abin alongsi dolo netum ke. Kecho lokpo anpar non ke. Labang ke pulo. Misti dahi choloklo. Pare samosa ongdundetlo. Jundetlo. Kethor kedok chumsa. Nangpilo kecho. Ai, juice kan chifri. Tang un-e lang di, mo pen nang chok. Ni tang. Thurun chutlo pare. Lai nalo chevardam nangpo. Kila bateng alohi, chibi pon lapo. Mo. Si chevar ponpo. Hello, parke sabun e pilo ba. Te sabun si koi po ma. Sabun ke Dove sabun si kevan. Pare shampoo anta chevan laplo, shampoo dam paklang pare. Anpar phuta chingthi-etlo, non ne kedam avelo. Non abang ke kedam thupo, labang ke watermelon chodorde lang tangho jo. Anpar ha pulom ta jo, lang chinglu abang dovik. Pini ke gorom ong polo odi. Parke lang chinglu ta alo kedampo. Dah. Bateng hai van un mon e. Nang vangpo. Lahai anta he. Chalo. Kosonlo lang chinglu dorlo ma? Ha? Chinglu dorlo. Dah, te dam. Chalo, chalo. Anpar ke lang chinglu-et pen, langroi lang chinglu-et pen. Deithor pirthe nangpajui dam-i pulo di o. Anpar e dambomlo, non ne na. Nalo kedamji tu. Deithor, non bai Lubong Ghat dambomlo. Alam abang ke, o mati di, amo pen lang achi. Anpar ke ladak abang ke netum o restaurant nangvurlo hedi. Malomso arni sam apor o momo chopon lang pujal hedi. Alam abang ke bihek pen ajirpi lapen nepunu sipi netum sitame chetongte loilo. Anpar ke pini last lo, labang penap dampo pujal hedi. Amatsi malomso apor o apor chipisi nelitum sitame o ladak an o restaurant an nangkelo jo. Lasi nanglitum tame pu nanglangdun bom ante nelitum o la fried rice si neli hang, amatsi non abang ke nelitum choponpo pujal hedi. Tangte nanglangdun bom ante. Anpar ke hedi, o, non abang ke, o, momo nangcho dak hedi, Apollo restaurant hedi. Pare, abang ke momo choponpo. Momo nangcho di. Momo bok tu bai. Cho. Non ke coffee jun ponpo. Pare momo bai chotang-etlo, pare non ne kami dampo pulo. Ne kangsam apor. Chalo damnang da. Chalo. Anparke momo cho-et pen hem chedam chulo, hem chedam chupo pulo. Anparke hem chedamlo. Chalo.